bang 1000 ra bang 345 aphan master akam pilo. Lapen bang laso 1345 angbong keche atum aphan kipi ko-an ma, 2293. Keche atum aphan kipi. 1293. 1283 keche atum aphan si pidetlo. Inglong arat atum aphan ko-an ma kipi, 82 anat. Inglong arat atum aphan. Karbi atum aphan bang 55 pilo, bang 55 kali, bang 58. Bang 90 po. Bang 59 Karbi atum aphan pilo. Bang hini ke Kuki aphan pilo, inut ke Rengma Naga aphan pilo. Inglong arat atum aphan 62 vet kipi. Keche atum aphan ko-an ma kipi, 1293. La non council dolo, la Tuliram Ronghang dolo, Himanta Biswa Sarma atum lo. Kipu ke nangtum TET pass pidet ke, pu bodi, are TET ke pass nei, ke-ong nei titi ke, konat kono ma Jalukbari homosti pen. Jalukbari ke matlo Himanta Biswa Sarma ahomosti lo. Nanglitum kroiji ma, ilitum kroiji ma. Je Himanta Biswa Sarma ahomosti helo kere atum ke-ong nei pu itum pu unji ma. Kali ke di latum aphan. Kape-pass bor-i ke di halatum aphan. Ilitum aphan pe-pass bor-i akam pe hot klemkledet. Ilitum si abinong ke Sixth Schedule arlo. Dak angdeng 320 alam pulo, kadokave aphan ta tribal atum aphan lo pusi pu. Pi apotlo ante, kadokave aphan pulote, 1375 ta tribal aphan nangpo. Non ke pi apot 62 an pichotlo. Laso apot kapekeng thuji komatlo keklempo. Labangso alam neli ningjepiklo a-meeting along along. BJP atum asat ta nangkethakdunde. Laso alam abangke. Ahok pina ke di nangkethakdunde. Nangkethakdunde abang ingsamri. Di, ilitum pangsamri nangji ma. Sakori kelongle apotsi Plain District ke DC atum, ADC atum kaiketa arnivang thakthak nelitum rat atum kachesong aphan nelitum kachingkidun nang titi. Neli DC ningkan 7 tin kam klemlo, Guwahati, Kokrajhar, Karimganj, la kaheno nei nei adim si neli klemdun. Haladak kaita sakori kelongle atum, nelitum a-office vangpak vangpak titi. Non ilitum ke dampakpedet bodi ingsamri itum ke. Bang 1293 keche atum aphan pidet ata itum ingsamri. Itum kuya atum do, KSA atum do, halatum helo kuya pulote unemployed, Karbi Unemployed Youth Association atum. Halatum helo kachedam nangji, kachesong nangji atum lo. Halatum doklip khangjang. Non ilitum APHLC atum ningje varet lahenlo keklem. Accha, lapulo bodi, la ta kejut kalilang. Jutjelang, alam abang. Kopi dolang. Dormoha komat pen lo kepi. Konat apoisa lo latum aphan dormoha kepi kepi. Laso apoisa ke Tribal Welfare Ministry, tribal atum aphan kapit, ka-unnoti aphan, development aphan pusi nangkelo apoisa lake. Government of India pensi nangkelo. Hala tribal welfare inglong arat atum aphan pulo, kipi thu ke keche atum aphan. Karbi atum kelongdun ke 62 atum anat. Chiklo jon ko-an lo kelong, abangphutin a-master atum. Abangphutin a-master atum, chiklo jon bang 40,000 long. 40,000 long achiklo jon bang. Lasi mo pen pubomlo. Suri phlikep jongsi adon tin achiklo jon van long pulote nanglitum hem akeme si kimu ye det dima. Unji ke di, unji ke la. Ante nangpi un-e ke komat atumlo. Non ke un-edetlo bodi. Komat atumlo nangpi un-e ke la BJP atum, lapen Congress atum. Athema Congress atum arni helo kecheng. 2013 aningkan si kecheng. Suri hini ra krekethom aningkan si labangso akam kecheng. Keche atum aphan pivaret akam kecheng. Anke pilo non keplang. Hala keche atum, suri isi ra pharo hini ra thomnerkep ra kethom atum, adon tin halatum abangphutin, halatum suri phlikep achiklo jon vang longlote, chiklo jon angbong halatum ko-an long mai long. Kuti pho ra, lakh pho ra, suri ingkoi halatum long. Kuti pho ra, lakh pho ra, suri ingkoi halatum long. Achiklo jon vang. Komat apoisa lo? Itum apoisa. Keche atum si kelong. Bengali, Bihari, Nepali atum si kelong. Itum kopulo keplang thekpon te. Halatum si ba hem ta chikimlo. Asomar ta halatum si chepaporhelo. Gari ta halatum si kechenamlo. Gari adon tin ta halatum gari chenamlo. Ko-an gari chenampo, suri isi ra pharo hini ra throknerkep ra kethom. Suri isi ra hum pharo hini ra chiklo jon vang kelongdun. Lakh ingkoi ra phli ra suri throknerkep, labang throkkep ra hini atum kelongdun. Ante latum ko-an ko gari kachinam unji hum throkkep ra hini. Hem hum throkkep ra hini poisa nanglolo. La India government atum, Assam government atum, mat apoisa la alanglitum tong silam mara tiki ma. Kami ke di, konat pen lo kelong. Kelong ante, dak ilitum adet pen, Karbi adet pen, sangti jorlo, koila jorlo, harlong kelok jorlo, lapen ke ser ta dothulo, lapen ke uranium ta do, nelitum ke senior ke ponbomlo, uranium ta, thengpi ta ponbomlo, chek ta ponbomlo, arthek ta ponbomlo, hanso ta ponbomlo, ason do-olang tharmit ta ponbomlo, lapen phurui ethe ta ponbomlo, hem ta ponbomlo. Halabangso kepon akhajana apensi hala India government atum pangrumsi itum aphan ako nangkelothu, itum apoisa la. India government atum nangkelo itum apoisa. Itum along pensi kepon, lapen ako nangkelothu itum apoisa. Ante, itum la netum sakori nangvekji, netum aphan nangpivek nangji pu itum pu nodakji ma, itum ajakong ave ma, itum a-odhikar ave ma. Doveklo lake. Itum a-odhikar, itum a-right, itum ajakong doveklo. Lasi, itum right. Sakori kehangdun. Government itum aphan nangpangjinso nang, nangingjinso lote nangpinang ko, nang itum aphan nangingjinso tha pute itum kehangdun nangji kali. Itum a-right do kelongji a-right labangsi itum kipu nangji. Ingtangkong mansi itum kipu nangji. La sakori kelongji aphan. Kelongledet lote lake itum keduk-i lake lo itum ahem. Mud plaster saise ke dikir nangkok lake lo. Mud plaster lote theklonglo jodi pini ihum ta itum thekthekanglo. Arve jang-o bo pini ke, arve jang amat bang mud plaster anta, inghan anta bang kru bang bodi. Kali mana la inghan kru bang si bo arve jang lote. Lapen lason ahem along ke hala, kopi mayong te hala, ke-ong vere to. Ha? Hala, te, laki chik ta so, pupu eh. Ha, te ne kude de, arleng alam pen. Hala ibu ta to, di. Oh, Manserong ko hai, Rui Tiki ko hai. Rui Tiki ta do ke di, la yo di ke. Ong pran na si me na. Kopusi arji ke me na. Arji ta me thekthelo, jon ta ding thekthelo lapu ke. Tinokan ingchim thekthelo lapu ke. Kali mangala. Na, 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 neliphan neli kaningje pu, nangingje pu, ti. Dak Bluetooth ne kachetheklong. Ini bang nephan kachongthui si nang kaningje pu pu chot na. Ante, dothulang. Kedothulang apilo ho. Itum sakori kelongledetlo, longvek nangji. Ante kelongji ke kopulo, lake council, non a council atum lar prok tik ke nangtum sakori ta longlelo. BJP, Congress atum aphan phlung laple tik ke longlelo. APHLC atum jongsi kevanglo pulo tangte hedi ho. Oh, neke chupe leng netum chuo batai ta nangpehaidet koson de hedi. Non ke nanglitum dak sakori kelongsi haide nangke api ari tame bot bak ya podo. Ahok alam lake. Ako nanglitum pi apotsi sakori ta ka-appointji kam kachopiji ajakong ave nonke. Bang ha Guwahati pensi nangpi-etji. Nonke alo bang pepass-etlo, itum a-CEM, MLA atum dodunji. Nelitum si lo-elo. MLA non Garo abangsi akeme akam keklem bodi. Anu kaprek ke nangklemdunde. Anke, nanglitum mathaji mene, la J I Kathar ta, non election haihe pusi, poisa en-e pu kipu, mo haidet nangte poisa nanghangji lata pu nanglitum mathaji mene. Jongsi mathalote,